Yabantase ayihlalani phansi wethu ndifuna i-take in ke kule end bantase siyarespekthana masapha eklasini. Yabo siyarespekthana akuthukwana akuthwani mamelani bantase into yenzekayo. So uJacinta ebeyodibana ne-Afroforum yabo, and then kuloo nto ke bantase ithi qala ndinike i-background into yokubana i-organization enjani i-Afroforum ne. So i-Afroforum bantase it was created, I think it's been operating for over 10 years yabo, but it was created on the basis that up in South Africa yonke into basically kuthathelwa abantu abamnyama, BEE, Black Lives Matter, yabona zonto abantu abamnyama this, abantu abamnyama that. Then bathi bona hayibo nathi sikhona singabelungu, ithi into yenu up in South Africa because nathi sikhona singamabhulu. And ke ngoku ba decide from there into nokubana no singamabhulu thina sile organization sizawulwela i-rights zamabhulu, sizabayela ecourt, sizakwenza zonke zonto like just to protect amabhulu against crime, izinto ezininzi bantase. And then xa ufuna uba yimember ye-Afroforum ubhatala i-R100, andiyanobe seyi-R100 na, but xa ufuna uba yimember ubhatala i-R100. And they have, I think ngoku bafikile ko-400,000 members yabo, like baninzi bantase. So i-organization enjalo that looks out for i-rights zabelungu yabo, bahambe bayothethelela abelungu ecourt and all of that. So uJacinta ke ngoku yena uthi bantase into nokubana uyayibona into nokubana nansi i-organization yabelungu and ihamba kahle ne, because ndifuna uzuva umbuzo wam bantase. Uthi nansi i-organization and bantase le organization yeyamabhulu, ithethelela i-rights zamabhulu and abayifihli loo nto, bayayazi into yokubana awujoyini if nje, joyina xa unje, whether awulibhulu okanye ungumlungu wangaphaya, but awujoyini xa unje, yaqonda. So sharp tone. So kuloo nto ke ngoku le organization iyarana and rana kakuhle and all of that. So I think ke ngoku uMajasi i-vision yakhe into nokubana arane i-organization esarhabo nje but for black people. That's what I am thinking based on the interview ayenzileyo yabo, because uthi into nokubana no yena imbamba aphele edibana ne-Afroforum ufuna ukwazi into nokubana no i-organization ekanje uyirana kanjani yabo, kuthiwa mosindlela ibuzwa kwabaphambili. So ufuna ukwazi ke ngoku basically ufuna bammentorish into nokubana okay, what do I do now? I have this following, I don't know what to do with it. I don't want to be a political party. So ndenze njani yebo. So ufuna guidance in terms of that. And this is now me listening to i-interview yakhe ndivele onto ndingathi ufuna into enjalo, yaqonda bantase. And ke ngoku apho ke ngoku iba ifike beyi-debate khona yabona, abantu bathi no siyayazi into nokubana i-Afroforum idilishana namabhulu and all of that. Ufuna ntoni ngokwena Jacinta pha, because these people are not our friends yabo, these people are not our friends. We've seen them many times besilwa against umuntu omnyama. And ke bantase xa isithi yalwa la organization for ibhulu iba aggressive. And ke ngoku xa kulwelwa ibhulu most of the time kuliwa against umuntu omnyama, yaqonda. Xa besiyela amabhulu ecourt and all of that uyelwa against umuntu omnyama. There are situations where they were fighting for land, fumaniseke baloo land leyo ihlala abantu abamnyama, then bafike bona bathi no, this is my land, jonga yasayinwa apha nguVan Riebeeck ngo-1917 yaqonda. So yiland yethu le, athi umuntu omnyama but hayibo abantu basekhaya umna ndikhulele apha umakhulu wam wayehlala apha, kuthiwa sinandaba naloo nto, into esiyithethayo umhlaba lo ngowethu. So into ezinjalo mani bantase, like i-Afroforum like abayifihli loo nto nokubana yebo when it comes to abantu babo, i-members zabo and all of that yabo. So itsho ke ngoku into criticize uJacinta into nokubana how can you go to those people for guidance or whatever you want from those people, uyanjani pha, ngaqonda bantase. And then ke ngoku kubekho icala elithi but guys, indlela nyani ibuzwa kwabaphambili, because if i-vision kaJacinta nyani yeyokurana i-organization efana ne-Afroforum, why does it matter into nokubana irace enjani, you know,
why does it matter? Aphinde athi lo ungapha into nokubana no, it matters because bangamhlakaniphela. It matters because we don't really know into nokubana kuthethwa ntoni behind those closed doors in those meetings. Yabo, all we know is what's out there in the media. Yabo, so ilo debate ke bantase. So I'm interested to know into nokubana nina nicinga ntoni ngale nto, yabo. And also guys, I think asingobantu abadeep kwinto ze-Afroforum and history yabo and all of that, yabo. So like, let's keep it respectful and educational. Si-understand nathi abanga-understandiyo, because I'm one of those people into yokubana ndiyayazi nje into yokubana hey ndingasitotshwa ndiseza kuthiwe oga awungeni apha wena, awungeni. So ndiyayazi leyo, but andiyazi kahle into yokubana zange ndaya nakuwebsite yabo bandase ndathi ndifunde about us as like, yabo, niya-understand nto ndithetha abantu asinto nokubana andiyazi into ngayo, ingenzeka le piece ndinixelela yona ndiyaziyo ayiyo. There's still a lot more to the organization, yabo. So yeah, abantu. But kwamna ke ngoku bantase ndiphinde ndibhideke ngumajasi, because umajasi uthetha nento ye-collaboration, yabo, and then uthetha nento yobana kusetyenziswane, irace ingabi namsebenzi naloo nto. Like bantase kulapho ke ngoku ndaqala ndathi hayi iyabhida ke ngoku, iyabhida, because what do you mean? Because siyayazi into nokubana i-Afroforum, yabo, unless guys is like I said into nokubana asiyazi into ethethwayo behind closed doors. We don't know what the strategy is, and ke ngoku isenza nervous as a country. Isenza, that's why kukho i-debate, because isenza nervous because siyayazi thina into nokubana imelo yelo don't pass. Sisuka kude lezo zinto. So yeah bantase, and ke ngoku I think asiseyela South Africa ilandela blindly, and if you are, phuma kwezo ngqondo mntase, phuma kwezo ngqondo. Sufollowisha abantu nje because kuthiwe igama lomntu, wena vese kungene uthi zwabha kuba ngathiwa hayi. But lena guys yi-debate, zifundisa into nokubana umamele i-conversation, uzifundisa into nokubana uva abantu bathini, then uva ii-points zabo, then ke ngoku take it from there into nokubana okay, uJacinta uthi i-Afroforum ithi, and then bathi badibana kanje, and then ke ngoku koko kudibana kwabo, do you think it works for you or not? Yabo bantase. So andifuni size ngala cult mentality. If siza ngala cult mentality, asizuphuma nanto kule nto. But yeah, uthetha kanjalo, it's not like ayipheleli phaa kule ndlela ibuzwa kwabaphambili. It goes beyond that. It goes to collaboration. It goes to like yabo sisebenzisane, sizi different races and all of that. Yabo namandazi. And I'm not saying it's a bad idea. It might be the best thing to happen to South Africa, yabo. But also asiyazi bantase. That's why ndisithi ndifuna i-take yenu nani ndonokubana nicinga ntoni ngale nto, so that ke si-debate sithi. Yaqona? Hi, everyone. Today we've just had a very productive meeting with Afroforum. As you know, there's a lot of issues that they tackle that have to do with dealing with community issues. They've got litigation, prosecution. They're able to help people in different areas. And that is ideally the type of movement that we want to be. And we want to be able to take pride in who we are and get things done and do them correctly without compromising our people, and making sure that we spend their money correctly where they need us to spend it correctly, and deliver what government has failed to do. So for us, it's very exciting because we've found a lot of areas of collaboration. We've found areas where obviously we can't agree on everything, but what we agree on is way more than things that we might not even agree on, which we don't even know what those issues are yet. But we're here to learn from each other. We're here to teach each other. We're here to also make sure that the people of South Africa are able to come together across different racial lines and across different traditions and find each other, after all the years
of being separated by race and skin color, and find ways of making the country work, because that's what we all want. We want roads, we want schools, we want water, we want buildings, we want a country that is lawful and where everyone can live in peace and in safety. And that's what we're here for, ideally. And we're hoping that today's session is the beginning of a lot of things that are going to be going right for South Africans, and they don't need political parties to do that.